me oleme täna Anne ja Stiili ilukaalal. Aga vaadake meid, me oleme juba veini nautinud ja meil on mulle täiesti kulunud. No reidu iluspetsialist Anne ja Stiilist, no mida selline teha? Kuuled on nagu, siit oleks nagu kõik tip-top, aga seest on nagu veini joojad kulunud. Muidugi mul on kaasas selline suur pott. Pott on kaasas ja siin on, voila, siit tuleb välja kuuleläige, Chanel, of course. Ja meil on ka natuke naturaalset puudrit, et me saame kõik parandada, mis iganes õhtu jooksul peaks minema mussi. Ja kuuleläige pange tähele, panete ainult kuule keskele, et ei pane üle kogu ääre, panete just siia. Ta värskendab seda ilusti värvi. Ja kõik vaatavad, mida te räägite, sest teil on nii ilus punane suu. Ja siis hambad ka. Ei, hambad ei jää. Sinna ei pane. Ämmaste värge pange. Ja siis tõmmake ja sõrmega läbi huulte. Ilus tahab nagu tume punane suu. Hakkame nägema. Hästi. Väga ilus. Okei, me oleme täna Anne ja Stiili ilulemmikute kaalal ja Ja minu vasakul käel on Aliisa, paremal käel on Reet Härmat, iluspetsialist, kes tegi meid täna muidugi ilusaks. Aga Aliisa, sinu käest ma tahaks küsida, no kes veel ei tea meie vaatajatest. Aliisa on selgeltnägija, et tuleproovist väga jõuline selgeltnägija, seljatanud praktiliselt kõik lõijad, selgeltnägijad, hüpnotisöörid ja... Ma ikkagi, ma pean sinu käest Aliisa täna küsima, ükskõik kui särav ja vinge kaala meil ka täna ei ole. Ma sattusin olema seal selgeltnägijate žüriis ja miks mul on selline tunne, sa pead sellele vastama, miks mul on selline tunne, et kõik nõijad ei armastasi? Eesti nõijad ei armastasi. No esmaks minu jaoks oleks imelikum küsimus, miks kõik armastavad sind. Kuna see, et mind ei armastata, on nagu loomulik, et inimesed ei peagi iga ühte armastama ja eriti nende konkurente. Minu meeles on täiesti loomulik ja ma suhtun sellesse mõistusega ja külma mõistusega. Ja... Kas see tähendab seda, et kui sa ikkagi oled nagu peakõrguselt teistest üle, siis see tähendab seda, et sind ei aksepteerita, et sa oled nagu outsider? Või on see eestlaste eripärast? Järsku mul on selline tunne, et me ju vaatame kõik selgeltnägijate tuleproovi, Venemaa selgeltnägijate tuleproovi. Ja no okei, seal käib ka selline võimuvõitlus ja... Aga kuidagi need inimesed seal Venemaal on nagu soojemad. Eestlane näitab nagu kohe välja, sina oled see, sina ei kuulu meie gruppi ja siis oleme meie. Vaata, siis oleme meie ja siis oled sina, teissugune. Kas ei ole Eestis nagu see kuidagi nagu, et küüned nagu rohkem enda poole? No esmaks ma ei ole näinud ühtegi sarja Venemaa selgeltnägijatest. Ma lihtsalt olen koopa inimene, ma ei vaata midagi, mind lihtsalt ei huvitanud. Ja teiseks, et kuni kõik jääb viisakuse piiresse, et keegi ei tule ja löö pudeli katki ja hakka mulle vastu näkku selle panema. Ja no siis on minu jaoks kõik talutav ja okei. Aga mina olles žüriliikmene selles saates, ikkagi kui ma läksin backstage'i, ehk siis tagaruumidesse ja nõijad seal käisid ringi ja suhtlesid oma vahel, siis igal juhul ma kuulsin ainult ühte argumenti. Aliisa, sinule mängitakse kõik kätte. Sina oled saatejuhi lemmik. Sinule öeldakse mingid asjad ette. Sind hoitakse nagu sitta pilpa peal. Sinule öeldakse vastused ette. No kas sa ütle nüüd ühe korra ja päris ausalt, no on see nii või ei ole nii? No esmaks nüüd ma tean, mis seal käis. Minu selja taga, sa just käis selline kätš. Ütlesid selle mulle. Ma ei teadnud. Päriselt. Sa ei tunnud ka nagu oma ihukarvadega, et seal oleks käinud mingi võimuvõitlus? Ei
tea, ma pole nagu sinna nii palju tähelepanu pannud ja pingutanud. Ma nagu ei taha endale liigne kord tuju rikkuda. Ja... See ei lähe sulle korda, ühesõnaga. Mis sinu seljadaga räägitakse? Ei lähe korda, aga see on naljakas, kuna need samad inimesed on näinud, kuidas ma lihtsalt läbi kukkusin mõned saated ja kui halvasti mul on läinud mõnikord ja see, et mul teine kord vedas või kui ma oskasin mingit ülesannet paremini lahendada kui nemad, no mulle austa ennast, võtta seda faktina, ära alanda ennast selliste juttudega. Et on juhtunud ka nii, et minul on läinud halvasti ja teistel hästi. No, ma olen täiesti kasvanud inimesed. No, nagu ma laske ütlesin. Olla, laske olla. Ja. Aga Reedu, me oleme täna ilukaalal ja ilu on ju... Noh, ilu on nagu kõige tähtsam asi üldse minu mõelest maailmas. Ja ma ei pea silmas seda välimist ilu, et okei, me värvime ennast hästi kauniks, värvime ära oma silmad, oma huuled ja oleme lihtsalt ilusad, paneme ilusad riided selga. No, mis asi see ilu on, Reedu? Mis asi see on? See on nagu nii magic. See on ka sama selline nagu magical asi, nagu Alissa räägib siin, et sa nagu ei taha uskuda. Ja siis on see ilu maailmas on täpselt samasugune kadedus, õelus, öeldakse, ta näeb liiga hea välja, ta on teissugune. Ta on ilusaga loll. Ta on ilusaga loll, just täpselt, väga levinud. Et mis asi see nagu siis on? Mis meid teeb ilusaks tegelikult? Tegelikult teeb ilusaks ikkagi, sa ütlesidki sõna maagilisus ja maagia, et see on igaühes meis sees ja paljud naised ongi võibolla natuke lõksus, et nad ei julge selle ilul välja paista lasta ja nad kardavad stereotüüpe. Ei, ma ei saa väga ilus olla, sest mind arvatakse, ma ei ole nagu tõsiselt võetud. Ja sa ei kuulu võibolla sellesse rühta. Täpselt, jah. Ja et sa ei tohi väga ehtida, sa ei tohi väga ennast nautida, see on nagu tabu. Aga mina arvan, et kui sa oled hea inimene, ilus inimene, just nagu seest poolt, et sul on hea süda, sa tunned kaasa, sa näed, ma ei tea, kes vajab abi, oled tähelepanelik, siis sa oled ilus. Et vaata, sul ei ole mingit purjuse jooni, ka kadeduse kortsega, mitte midagi, et sa oled ilus ja see tuleb nagu välja poole. Mis on karmad? Alissa, kuidas olla ilus? Jällegi, no minuga on testmoodi, et ma räägin ka kauem veel. Aga et ilus, no mul on see probleem, et mina üldse ei näe vahet tihti, et kujutakse ilus inimene ja mitte ilus. Ja siis ma võrdlen neid ja ma ei näe eriti suurt vahet. Nagu minu meelest ilu, no nagu... Ma ei erista inimesi eriti välimise poolt, et ilu on see šarmikus, kuidas sa liigud, kuidas sa käitud, mida sa ütled, kuidas sa vaatad, see kõik koos, nagu minu meelest see, mida peetakse iluks, ongi tegelikult see šarmikus, mingi elutarkus, mis väljendab ennast välimuses. Et inimene, võtame selle jutu nagu kokku üheselt, tegelikult mina arvan, et ilusad inimesed on need, lõpuks see nagu, kui sa elab pika elu ära, siis lõpuks, kui sa vaatad mingid vanu inimesi ja sa näed selles vana inimesest, sa näed seda ilu ja sa näed seda mingit X-faktorit ja mingit müstikat, sest see tähendab juba seda, et ta on oma elu hästi ilusalt väga šarmikalt elanud ja ta on hea inimene ja see headus, mina kujutan ette alati, et mida vanemaks sa saad, seda rohkem see tuleb esile ja kui sa oled võibolla väga halb inimene, siis see on kahjus näha ka sinu välimuses.